Idol, kain na po tayo, idol. Nagluto po ako, idol, ng adobong kangkong, idol, with tofu. Yummy, idol, oh. Habang mainit pa, idol, itong ating kangkong with tofu. At mainit din tong kanin. Napakasarap, idol. Yummy. Saka, nagprito po ako ng hipon na ukoy, idol. Yan, idol, oh. Ginisa ko muna yung hipon, idol, tapos saka ko siya nilagyan ng kung anong ricado. Sausaw natin, idol, sa sili na may kalamansi with toyo. Grabe, sarap, idol, ha. Natatakam na ako, idol, kumain. Yummy. Dito pa lang sa kangkong with tofu, idol, serve na. Sa mga nagda-diet po, idol, na mga girls, pwede itong kangkong, idol, with tofu. Healthy food to, idol, oh. Yummy. Sausaw, idol. Wow, sarap. Paparami na naman ako ng kanin nito, idol, ha. Busog na naman ako nito, idol. Kain tayo, idol. Umpisahan na, idol.